Hi. Grüße, wir sind in Wien. Im Studio. Im Westbahnstudio. In Wien. Und wir machen jetzt ein Studio-Tagebuch. Nummer 0. 1. Nein, 0, weil morgen ist es 01. Ah ja, 0. 0. 0. Und das Schlagzeug ist schon aufgebaut und der Bernie spielt euch jetzt was Schönes.